E veld nos usa seis bia pa siman, ke djaluna pa djasabra, djadumingu so ta liber. Tur dia nos tin muchanan aki riba i djasabra tin wega mainta i atardi. Anto p'esei nos tin un tiki preokupashon pa e parti di seguridat pa e muchanan i tambe e pa limpiesa rònt di e veld. Aktualmente nos tin mas o menos 180 mucha aktivo pa ku estudiantes. Nos tin ocho divishon di Estudiantes Marítimo, anto e tim ta kresiendo. Pa nos ta un gran oportunidat pa bin akinan. Pasobra akinan e fasilidat ta e kaba, nos por nos a wak ku e fasilidat ta mas mihó di unda nos tabata i ta p'esei nos a join ku Primavera pa nos por yega na un mihó infrastruktura. Prioridat ku nos tin ta pa e vèlt. Nos mester hala e vèlt pariba atrobe. Dor ku pa akoplá 200 mucha aki riba nos no tin lus, pa akoplá 200 mucha ta imposibel pa nos por akoplá tur e muchanan aki den un wak área. Anto p'esei nos a aserká gobièrnu wak si nan por yuda nos pa hala e vèlt mas pariba, kaminda nos tin mas vèlt ora mas lugá pa nos por train e muchanan debidamente. Nos ta hopi contento y orguyoso cu nos Prome Minister a bishita Club Portugues, Club Primavera. Bo por bisa esaki ta prome biaha cu digno di gobierno a bin cerca nos kinana na Club Primavera y nos ta sinti nos contento, contento cu el a bin kinan. E idea ta pa mustra e gobierno di Aruba cu Club Primavera no ta un club di Portugues. Club Primavera ta un club di Aruba y di vecindario di Primavera. Nos kier a trece pa hendenan comprende cu no ta Portuguesnan so ta bon bini kinan, no, tur nacion, tur comunidad ta bon bini kinan na Primavera. Tur actividad cu nos ta haci ta gratis y locual cu nos ta bezig awor aki ta creciendo den e ramo di deporte. Nos tin e grupo di deporte di estudiantesnan maritimo cu ta train riba nos veld. Nan tin casi 200 muchanan cu ta haci uso di esaki. Tambe nos ta activo den e parti di Zumba. Nos tin grupo nan ta reuni tur djasabra di muchanan, treciendo pa comprende e parti di cultura portugues tambe. E reaccion di nos Prome Minister positivo y a duna nos un sentimento cu e ta preocupa pa e parti di infrastructura, pasobra ta parti di Aruba. Primavera ta bo bisa centro di Aruba y unda cu Dakota, Primavera, Wayaca por haci uso di e facilidad di Club Primavera. Siguramente ta preocupa y el a compromete su mes cu instancianan di Aruba cu lo bay duna un man na duna un man kina na nos club pa Aruba. Nos ta hopi hopi contento cu Prome Minister a honra comunidad Portugues na prome lugar y Club Primavera cu su bishita. Ta prome bia cu Minister President ta bini haci un bishita asina di cortesia na club. Nos ta hopi honra cu esey y tambe nos a keda hopi hopi contento cu e hecho cu Minister President a bisa di lo duna tur apoyo posibel y tur sosten den e posibilidadnan cu tin pa yuda e club cu su cambionan, su veld di bala, haci limpi. Nos ta hopi contento cu esey. E mandatario, den e caso aki nos Minister President, ta mustra con envolvi e ta cu su pueblo, con hopi e ta care pa su pueblo y e kier wak, e mes kier wak kico ta pasa den pueblo, na unda e por yuda y cu kico. Esey ta algo unico y sumamente di aplaudi.